Dai ni nkau mi ana hkya grai byin wa, COVID-19 byin wa shaloi jam jau jam hkaw re ni grai paw pru wa ai e, nkau mi aden n du na si mat wa ai, nkau mi gaw, mi paw yaw kau dat ai majaw e, dai zawn ni nga. Dai majaw dai ni anhte n paw yaw ga, ndai ahkying aten hta asi mai si ai mahkrun law law nga e, dai mahkrun hpe tam na si ga, ngu na n-gun jaw mayu ai, myit grai ahkyak ai. O, ngai gaw COVID-19 kap taw sai majaw, myit si mat sana kun ngu ai myit hte n mai ai. Ga, ngai ya num ma lu ai, ngai COVID-19 kap sai. Ngai si maw wa yang gaw, nye kashu kasha ni kaning rai nga pra na, nye a num ni gara hku nga pra na, ngu dai myit ai sha, COVID-19 kap timung i, ka jagrawng kawa na hkali bu ai hku sha sawn la kau ga i, mai na re ngu, n kam sha timung sha, hkru mai sha ga, mu mu mai mai, shadu shangun ga, ya ten gaw machyi na ten n rai sai kanu num ni e, tinang a madu wa ni machyi yang mu i, machyi na ten n rai sai majaw, na nta gaw, rem da u magwi sat jaw, katawng jaw, htau su pyuk ni pyuk jaw, u shan ni pyaw jaw, mu mu mai mai jaw sha u, COVID-19 byin ai wa hpe hkru hkru jaw sha u. Law law sha lu, nungwa law law sha lu, n mai lu, nang lu sha n sha yang, nang anu ni hpe kau da wa ra na re dam jaw, n kam kau da re n re sha, aking, agaw jaw, kam dim, kam dim, hkru hkru sha, hkru hkru yup, shaloi gaw COVID-19 gaw hprawng maw wa na rai nga e, akyu mu hpyi, na, anhte a COVID-19 aten ladaw hpe mu shalai ga, hpa ana mi byin tim i, lusha sha hpe gaw n-gun atsam rawng yang gaw, anhte ni ana ahkya hpe anhte ni lun nhkap ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Grai chyu ba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry gaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube gaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ga bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat gaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.